16 December salmani Mohan Bijoy Diwas salno rwgwi chasalo Bubagrakhor agulni lichu bagano Albert Eco Park o choba khlaina thangwi cherok thwi kwthar thwikha, o sengkrakrokno muitu khlaiwi borom yapharkha hasteni hastepha Indrasena Reddy Dalu. Logi manjakha hasteni rangthong tangpitini montri Pradyot Singha Rai bo. Thwi kwthar thwinai sengkrakrokno muitu khlaiwi borom yapharmani yagulo koktwma thumnai bwskango hasteni hastepha sakha, jerok choba khlaina thangwi thwi kwthar thwikha, borok choyawino salbrum muitu khlaijaknai. Aswk simiya borokno borom yapharmani logi logi borokni nok nukhungni borokbo kaham kwrwng tongthun hinwi diyaikha. Our country is one of the biggest army country in the world, and we won on this day, liberating Bangladesh and surrendering 93,000 army, Pakistan army people. It was the biggest army surrender in the world. Though we are the strong army, strong nation, we don't try to occupy any other's land, and we time needs, we are supporting our neighboring countries. So this will continue from our country in future also. Thank you.